السلام عليكم، مرحبا بكم. Alors bon, les derniers jours درت لكم des petites vidéos تاع، درت لكم واحدة تاع ال molly cake اللي هي enfin اللي هو la base تاع la préparation تاعنا تاع اليوم. درت لكم ثاني ganache montée au Nutella اللي راح نفوريو بها le gâteau. Une dernière vidéo تاع la crème au beurre بال Nutella اللي راح نغطيو بها le gâteau ديالنا. Donc قسمت لكم هاد la vidéo en plusieurs parties باش ما تجيش طويلة بزاف وحده، ومن جهة واحدة اخرى ثاني باش هكذاك تتبعوا كاع les étapes تاع les préparations تاعنا باش ما تخسر لكم حتى حاجة. وبلا ما نطول عليكم نروح نشوفوا كيفاش نديروا le montage تاع le gâteau تاعنا اللي هو ça va être un gâteau d'anniversaire، يجي شباب بنين بزاف. En plus استعملنا فيه حوايج بنان، donc c'est tout à fait normal. Alors ما نطولش عليكم، هيا نبداو على بركة الله، بسم الله. Alors دوكا نجو المونتاج تاع layer cake تاعنا. Donc au début راني j'ai poché la crème au beurre et la ganache montée aussi. نجو نديرو شوية la crème au beurre لتحت باش نلصقو le biscuit تاعنا باش ما يزلقش. نحطو le biscuit، voilà. ودرك نجو on l'imbibe. C'est un sirop basique, un verre de sucre, deux verres d'eau. كي يغلي 4 minutes نديرو له شوية la vanille. Donc un verre de sucre, deux verres d'eau, après ébullition 4 minutes نديرو له la vanille. من بعد نجو نديرو un boudin على ال côté تاع la crème au beurre باش ما تهربناش من بعد la ganache. Voilà. ومن بعد نجو نديرو la ganache تاعنا لداخل. ومن بعد نجو نديرو deuxième étage. نعبزوه شوية برك légèrement، نديرو le sirop. Bon, après, on vient combler les vides. À le côté, on déroule la crème au beurre. Voilà. Je déroule le fourtani. On vient ici à les côtés. من فوق. Bon, هذه la première couche. دوك نحطو في frigidaire à peu près une demi-heure باش الزبدة تعاود تشد روحها ونعاودو نجو pour la finition. دوكا نجو نديرو la deuxième couche تاع la crème au beurre تاعنا. C'est surtout pour lisser et finir le gâteau تاعنا. كاع les filets عندنا باش من بعد نليسيوه. نجيبها spatule كبيرة شوية. الفوق c'est pas trop méchant parce que نعمروه ب la décoration. Bon, هذه c'est la deuxième couche. دوك نزيد نحطها في frigidaire à peu près 15 minutes باش الزبدة تجبد ثاني باش نقدروا نليسيوها après. Donc on revient tout de suite. Alors pour la petite ganache تاعنا اللي نديروها من الفوق نسحقوا 100 غرام تاع شوكولا، voilà، ونجو نديرو فوقها la crème ونزيد عليها 100 غرام تاع la crème. Voilà, du temps pour temps. Donc نحطو في micro-ondes ولا في ال bain-marie يذوب الشوكولا مع la crème. انا دوك نحطو في micro-ondes par 30 secondes ونجي نخلط باش le chocolat ما يتحرقناش. Voilà, سخنتها شوية، نجي نخلطو من ال milieu ونروحو l'extérieur. انا خلطتها déjà من قبل شوية، donc ça m'a pris دقيقة في ال micro-ondes 30 secondes، خلطت شوية ومن بعد زدت لها 30 secondes. و les bouts de chocolat اللي بقاو normalement دوك يذوبو وحدهم كي نخلطوه. Voilà la ganache تاعنا راهي واجدة باش نكوليوها من بعد فوق le layer cake تاعنا. Bon دوكا نجو نليسيوه. Voilà, donc normalement, ça va, c'est pas du parfait parfait, mais non, mais. Voilà, en plus donc مع la décoration يتغطى. دركا نروحو نبداو la déco تاعنا. Bon هنا خديت la ganache دايبه اللي درناها من قبل، درتها dans une poche à douille، نجو نقطعوها رقيقه من الفوق. نجيو نديرو على le côté. Voilà. C'est l'anniversaire de ma petite princesse. Voilà. نزيدو نديرو لها des petits cœurs parce que c'est un cœur comme ça, comme ça. شفت لها واحد من هنايا. Et puisqu'on est gourmand, نزيدو un autre Kinder Bueno, Kinder Maxi. Et pour plus de couleurs, pour plus de gourmandise, des M&M's. J'arrête la cuisson à la poêle et je décide de terminer la cuisson au four à 100 degrés, 5 minutes environ, pour plus traumatisme. Pour avoir de la couleur تاني شوية. Une cuisson plus douce. Je trouvais qu'il mérite une. Voilà, c'est pour les 12 ans. العقوبة كي نقلبوهم ل 21 إن شاء الله et plus. Alors voilà ce que ça donne. ياخذ شوية الوقت mais ماشي خسارة. ومن بعد كي نقطع إذا قعد bien sûr نوري لكم كيفاش عامل من الداخل. Alors voilà كيفاش يجي لداخل le biscuit هاوليك le molly cake وهنا c'est la ganache montée. Plutôt qu'une des boulettes qu'il aurait évacuée n'a pas été admise comme un narcotique, techniquement il est arrêté. Une fois le test. Alors j'espère que عجبتكم la vidéo تاع اليوم, la recette. C'est un beau gâteau d'anniversaire. Alors je vous dis bon appétit et à la prochaine recette إن شاء الله. D'ici là تهلاو في رواحتكم. Allez, ciao.